בעזר השם מסכת קידושין דף לב, מיר שטייען דף לא עמוד ב', די צווייטע פון די ברייטע שורות, תנו רבנן, מכבדו בחייו ומכבדו במותו, די חיוב כיבוד אב ואם איז נישט נאר ווען די טאטע לעבט, נאר אפילו ווען די טאטע איז אוועק פון די וועלט דארף ער אים ווייטער מכבד זיין. איינער פון די אופנים צו עס מסביר זיין שטייט אין די מפרשים אז כיבוד איז דא בינו לבין אביו, קיינער ווייסט נישט, קיינער האלט נישט מיט, מאכילו ומשקהו, נאכדעם איז דא א אופן ווי אזוי א מענטש איז מכבד בשביל אין א פלאץ פון אנדערע, דאס הייסט אז ער איז מפרסם שמו הטוב של אביו, ער ברענגט ארויס דעם חשיבות פון זיין טאטע, איז בחייו איז די עיקר תפקיד בינו לבין אביו, אבער לאחר מות לאחר מות אביו קען ער שוין נישט טון אזא סארט זאך, דעמאלטס פארברייטערט זיך דער חיוב און ער איז אים מכבד אויף א אנדערע אופן במותו, אויף וועלכע סארט אופן? זאג מיר בחייו כיצד? זאגט ער אזוי, הנשמע בדבר אביו למקום, א מענטש וואס ער ווייסט אז מענטשן אין די פלאץ זענען זייער שטארק מכבד זיין טאטע, לא יאמר שלחוני בשביל עצמי, מהרוני בשביל עצמי, פטרוני בשביל עצמי, אלא כולו בשביל אבא. דאס הייסט ווען ער בעט א טובה זאל ער נישט זאגן פאר מיינעטוועגן, ער זאל זאגן פאר דעם טאטנ'ס כבוד זאל מען אים זאל מען אים העלפן, מען זאל אים שיקן צו זיין שטוב, מען זאל אים מען זאל אים מאכן גיכער, אלס דער טאטנ'ס כבוד. דאס איז אזא סארט אופן ווי אזוי ער איז מכבד זיין טאטע, און און דאס איז דאס איז בחייו פון זיין טאטע, אבער דאס איז א סארט זאך וואס אנדערע מענטשן פארשטייען דעמאלס די חשיבות פון זיין טאטע. במותו כיצד, היה אומר דבר. אהא. יא. דו ביסט גערעכט, ער איז זייער גערעכט, אז במותו בעצם קען מען דאס אויך טון, און אזוי איז די מנהג ביי די אלע רעבעס אז זיי שרייבן זייער נאמען בן לאדוני אבי זצל, דאס הייסט זיי זיי זאגן איך בין נישט, איך פיר ווייטער, איך בין ממשיך מיין טאטנ'ס מלאכה, איך האב נישט. יא, זיין גאנצע זאך איז. איינע פון די פון די פון די גרויסע סיבות די גאנצע סוגיא פון רביסטעווע פון בן אחר בן, די אסאך פון דעם איז געבויט אז דער קינד זאגט אזוי, איך ווייס איך בין נישט ראוי, איך האלט נישט פאר איין סעקונדע איך בין ראוי, נאר די טאטע'ס עבודה, די טאטע'ס הדרכה זאל קענען האבן א שטיקל המשך און א קיום אויף אלעמאל, בין איך גראדע דא דער וואס בין דא פשוט צו ממשיך זיין מיין טאטע'נס עבודה. דאס איז דאס איז א וועג פון מכבד זיין די טאטע, במותו כיצד היה אומר דבר השמועה מפיו, לא יאמר כך אמר אבא, אלא כך אמר אבא מרי, ער זאל עס זאגן מיט אזא סארט לשון פון אבא מרי, דאס הייסט א חשיבות, הריני כפרת משכבו. און די טייטש פון הריני כפרת משכבו זאגט רש"י מיינט עלי יבוא כל רע הראוי לבוא על נפשו, אז עס איז תוך י"ב חודש מיט אלעס, אזוי ווי די גמרא גייט יעצט זאגן, איז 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 נאך שייך פאר זיין טאטע די ענין פון עונשים, זאגט ער ס'זאל קומען אויף מיר. זאגט אבער די גמרא והני מילי תוך שנים עשר חודש, מכאן ואילך איז זאגט מען עס נישט, נאר מען זאגט אומר זכרונו לברכה לחיי עולם הבא. די ס'איז דא זכרונו ז"ל, נאכדעם דא ה' ה' אזוי, מען שרייבט אזא לאנגע ז' ל' ל' ה' ה', דאס איז זכרונו לברכה לחיי עולם הבא, דאס איז די די לשון הגמרא וואס ס'שטייט דא. יא, אין שולחן ערוך שטייט נאר זכרונו לברכה, דאס איז די מנהג פארוואס נארמאל שרייבט מען ז"ל, אבער ס'איז דא אזעלכע וואס זיי לייגן צו דעם ל' ה' ה'. זאגט די הייליגע גמרא תנו רבנן חכם משנה שם אביו ושם רבו, אויב ער זאגט א הלכה אין זייער נאמען, איז ער זאגט נישט ארויס זייער נאמען, נאר ער זאגט אבי מורי רבי מורי, דאס הייסט ער זאגט נישט די נאמען. ער זאגט נאר די אבי. תורגמן אינו משנה לא שם אביו ולא שם רבו, אזוי ווי די גמרא גייט יעצט זאגן, איז די גמרא זאגט אזוי וואס הייסט ווען די תורגמן זאגט וועמענס טאטע'ס נאמען, אבוה דמאן, אילימא אבוה דמתורגמן, איז אטו תורגמן לבר חיובא הוא, פארוואס זאל די מתורגמן זאגן זיין אייגענע טאטע'נס נאמען? די זעלבע כיבוד אב וואס איז דא ביי א פשוט'ע מענטש איז דא א כיבוד אב ביי א מתורגמן, און א וועג פון מכבד זיין די טאטע איז זאגן טאטע און נישט זאגן די נאמען, אלא אמר רבא שם אביו של חכם ושם רבו של חכם. דאס הייסט אז ווען דער חכם אליין זאגט דאס, זאל ער נישט זאגן זיין אייגענע טאטנ'ס נאמען, נאר ער זאל זאגן אבא. אבער ווען דער מתורגמן זאגט עס איבער, מעג דער מתורגמן זאגן דער חכם'ס טאטע'ס נאמען. כי הא דמר בר רב אשי, כי הוה דריש בפירקא, ווען ער האט גע'דרש'נט ברבים און ער האט געוואלט איבערזאגן א הלכה בשם די טאטע פון רב אשי, איז רב אשי אליינס איהו אמר אבא מרי, אבער דער מתורגמן ואמוריה אמר הכי אמר רב אשי, ער האט נישט, עס הייסט רב אשי איז די טאטע פון מר בר רב אשי. יא. ביז דא איז די סוגיות וואס רעדן וועגן די רעיון פון מכבד זיין א טאטע לאחר לאחר הפטירה. און דא זעט מען א מורא'דיגע נקודה, אז די סיבה פארוואס א מענטש איז מכבד אביו ואמו איז פאר זיינעטוועגן, נישט פאר זיין טאטנ'ס וועגן, זיין טאטע לעבט נישט, וואס איז די ענין? די עיקר נקודה וואס די גמרא וויל דא ארויסברענגען איז, אז א גאנצע צייט דארף א מענטש זיין בטל פאר דער וואס האט אים געברענגט דא אויף די וועלט, און ווי לאנג די זון לעבט דארף די זון זיך פירן אויף אזא סארט אופן. זאגט די הייליגע גמרא ווייטער, תנו רבנן, איזהו מורא ואיזהו כיבוד, און דאס איז די פאר הלכות וואס איז דא אין כיבוד אב ואם בפירוש אין שולחן ערוך, קיין קיין אסאך הלכות איז נישט דא, ס'איז דא בעיקר איין סימן, ס'איז דא צוויי אבער בעיקר איינער וואס איז נוגע איז איזהו מורא ואיזהו כיבוד, מורא לא יעמוד במקומו, ער זאל נישט שטיין אין א פלאץ וואס איז מיוחד פאר זיין טאטע, און דא שטייט אז ס'מיינט צו זאגן א פלאץ וואס זיין טאטע שטייט ווען ער איז זיך מתייעץ מיט אנדערע. יא. במקום המיוחד לאביו לעמוד שם בסוד זקנים עם חבריו בעצה, אזוי זאגט רש"י די לעצטע שורה, אז ס'איז דא אזוי ווי א מקום קבוע פאר זיין טאטע און דארטן זאל ער נישט שטיין במקום אביו. דארטן האט ער אויפגע. דארטן האט ער זיך מתייעץ געווען מיט מענטשן, ער פלעגט ער פלעגט געבן פאר מענטשן עצות. דאס איז דארט רעדט מען ווען די טאטע לעבט, יא, איז ער גיבט זיך אזא שטעל אוועק במקום זיין טאטע, אנשטאט זיין טאטע זאל זאגן איז ער שטעלט זיך אריין דארטן, איז אבער ס'מיינט ס'מיינט אויך טעכניש ער זאל נישט שטיין אין יענע פלאץ, ווייל דאס איז די לשון פון די גמרא לא יעמוד, איז אין די שולחן ערוך שטייט אז אז ער זאל נישט שטיין במקום אביו אויך וואו דיין טאטע דאווענט, אויב דאס איז זיין טאטנ'ס פלאץ זאל ער נישט שטיין דארט. ווייטער ולא, ניין ניין, מען רעדט בעיקר בחייו, ולא יושב במקומו, א פלאץ וואס דאס איז זיין טאטנ'ס פלאץ וואו ער זיצט, יא, ס'איז א מורא'דיגע הלכה, אסאך מאל דא אין קיך איז נישט אזוי, ס'איז אזוי מיוחד, אדער א פלאץ וואס איז, דאס איז למעשה די טאטע'ס פלאץ וואו ער זיצט. עס שטייט אין שולחן ערוך אז אפילו דו גייסט נישט יעצט עסן, אבער דו ווילסט זיך סתם געבן א זעץ אוועק דארטן, זיץ נישט אויף יענעם בענקל, דער בענקל איז מיוחד פאר די טאטע. וואס איז מיט א רכב און א מאשין, ס'איז דא זיין טאטע, זיין טאטע זיצט אלעמאל פון פארנט, זיין טאטע פארט נישט יעצט. אהא. פארוואס איז עס א מקום עראי? ער זיצט ער זיצט דארטן מער ווי ווען ער זיצט ווען ער עסט. דאס איז זיין פלאץ. ס'איז א ס'איז א שאלה וואס איז נוגע. אה? ס'איז נישט נוגע ביי יעדעם איינעם, אבער כ'האב עס מיטגעהאלטן ביי א רבי'ס א זון, וואס ער האט א נהג וואס פירט דער רבי. אסאך מאל דער נהג פירט יעצט דער זון. עס איז קיינער נישט דא אין אויטא, דער זון וויל זיצן פון פארנט. נע. זיין טאטנ'ס פלאץ. ס'איז א הלכה שולחן ערוך, טאר נישט זיצן. ס'איז הלכות. ווייטער ולא סותר את דבריו. דאס איז די אפשר די מערסטע וויכטיג דער ענין, אמאל א מענטש האט א שטארקע נסיון אין דעם, נישט אלעמאל איז אזוי לייכט דער ענין, אז דער טאטע זאגט עפעס, טאר מען זיך נישט דינגען מיט דעם טאטן. און ס'איז אסאך מאל זייער זייער אומבאטעמט, ווייל אסאך מאל קען זיין אז דער טאטע איז מאשים דעם קינד, האסט אזוי געטון, האסט אזוי געטון. און דער קינד טוט אים מורא'דיג וויי, זאגט ס'איז נישט אמת, ס'איז נישט אמת, איך האב עס נישט געטון, און מ'טאר נישט טון אזא זאך. מען דארף קענען דרייען פון עס איז זייער שווער, ס'איז אסאך א גרויסע גרויסע. ער קומט שפעט צום דאווענען איז דער שפת אמת ווייל ער איז געווען אויף א גאנצע נאכט. יא, די חידושי הרי"ם איז דאך געווען א יתום. די חידושי הרי"ם האט אים מעורר געווען. פארוואס ביסטו געקומען שפעט? ער איז געווען אויף א גאנצע נאכט און געלערנט. נישט געענטפערט. ולא סותר את דבריו. זייער זייער שווער, און דארף קענען בלייבן שטיל אסאך מאל, ס'איז גייט, מ'דערציילט מעשיות, ס'איז אזוי געווען, ניין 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 ס'איז נישט אזוי געווען, מ'טאר נישט אזוי זאגן. ס'איז זייער פון ווען מ'ווערט בר מצוה איז מען מחויב אין דעם. מ'כאפט זיך נישט. דרייצן יעריגע בחור, א פערצן יעריגע, מ'ווייסט דאך מ'שמועסט אסאך מאל דאס על דרך, ס'איז נישט אפילו קיין ריזיגע היציגע ויכוח בכלל, ס'איז נאר די קינד געבט זיך אזא רוף אן, ניין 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 ניין, נישט ריכטיג, טאר נישט טון אזא זאך, ס'איז ס'פעלט אין כבוד. ולא מכריעו, אויב ס'איז געווען א מחלוקת צווישן זיין טאטע מיט א צווייטע, וואס? ער קען שיקען א שליח, יא. דו זאגסט אז די טאטע אליינס וויל אויך וויסן דעם אמת. אבער דער קינד טאר דאך נישט זיין דער וואס ער איז סותר את דבריו. איז איינע פון די מהלכים איז אז מען שיקט אונטער יענעם, איך קען עס נישט, ס'איז מיין טאטע. יא, מענטשן ווען זיי ווערן עלטער, איז ער איז א דרייסיגער, ער איז א פערציג יעריגער, ער וויל זיך נישט מכניע זיין אז א קליינע בחור'ל צו וואס. און וואס טוט ער אזא סארט מענטש, אויב א טאטע האט א טאטע וואס איז אזא סארט, וואס באלעבאטעוועט אים ארום, וואו ביסטו געווען, וואו ביסטו געגאנגען, פארוואס ביסטו דא, פארוואס ביסטו דארטן, ס'איז נישט פשוט בכלל, אבער דער קינד וואס איז זיך מכניע, ער דינט יעצט די רבונו של עולם, איז זוכה צו גרויסע גרויסע ברכה. ולא מכריעו, יא, אויב זיין טאטע מיט א חכם א צווייטער זענען געווען חלוק אין א זאך, זאל ער נישט זאגן נראין דבריו של פלוני, און מיט דעם איז ער מכריע קעגן זיין טאטע. דאס איז אלץ דעם ענין פון מורא. כיבוד, וואס הייסט וואס הייסט מכבד זיין? מאכיל ומשקה, מלביש ומכסה, מכניס ומוציא. יא, איז למעשה די מציאות הדברים איז אז כבוד איז די אלע זאכן וואס ער טוט, און מורא איז די אלע זאכן וואס ער טוט נישט, קומט אויס אז פאר דעם פאסט זיך צו זאגן ס'איז אזוי ווי אהבה ויראה, דא טו איך, איך העלף די טאטע, דא די פשט איז אז איך האב מורא ולכן טו איך נישט די אלע זאכן. יא, ס'איז די זעלבע זאך איז ביי די מאמע, פונקט די זעלבע זאכן. למעשה, כ'האב אמאל געהערט פון א גרויסע תלמיד חכם, וואס ער האט געהאלטן אינמיטן עוסק זיין אין כיבוד אב ואם אויף א פעסטע פארנעם, ער איז געווען א תלמיד חכם משכמו ומעלה א עלטערע, דער איד אליין איז שוין קרוב לשישים, און ער האט געהאלטן אינמיטן שוויצן פאר זיין טאטע און מאכילו ומשקהו ומוציאו ומכניסו, האט ער מיר געגעבן א זאג אז עס איז אים איינגעפאלן אז וואס איז די פשט אז איינער וואס ער איז מוציא ומכניס, וואו איז די כיבוד פון דעם? ס'איז שימוש, כ'מיין איך הער ס'איז א מורא'דיגע חסד, ס'איז א מורא'דיגע הכנעה, אבער מכבד זיין נארמאל וואלט געמיינט מער א ענין פון אזוי ווי א, אז דער טאטע האט כבוד פון דעם, דער טאטע האט כבוד פון דעם, האט ער געזאגט אז ער האט באמערקט אז זיין טאטע האט זיך אנגערופן פאר איינעם, דו ווייסט ווער ווער טראגט מיר ווער דאס? מחבר ספר כך, אזוי איז געווען די מעשה. מחבר ספר כך וכך, ער איז דער וואס איז מיר מכבד, וואס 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 גיבט מיר, וואס וואס פירט מיר. האט ער געכאפט אז ס'ליגט דא א מורא'דיגע ענין פון מכבדו. דאס הייסט די עצם זאך אז א מענטש, אסאך מאל ס'שפירט זיך אזוי כאילו דער וואס איז בגבורות, ער איז פערציג פופציג יאר, ער איז יעצט אזוי ווי בשיא תפארתו, און דער טאטע איז שוין אפגעשוואכט און שוין עלטער, און ער גיבט זיך אוועק, ער איז דער, ווער רעדט ווען ער איז א תלמיד חכם, און ער איז דער וואס ער גייט און ער גיבט אוועק זיין צייט, איז קומט אויס א כבוד פון דעם, אז יענער פארשטייט אז דער טאטע איז חשוב'ער ווי אלע אנדערע זאכן וואס ער טוט. דאס איז כבוד, דאס איז נישט נאר טעכניש אז ער גיבט זיך אפ מיט אים. יא, אבער נאכדעם איז דא די פשוט'ע פשט, די פשוט'ע פשט איז אז אין די וועלט איז איז דא די א גרויסע פראבלעם ווי אזוי א מענטש איז איז בשיא פון זיינע יארן און ער האט אסאך עסקים מיט אסאך וויכטיגע זאכן און ער טענה'ט אז ער האט נישט קיין צייט און ער האט נישט די יכולת צו זיין פארנומען מיט דעם. די מושג ווען א מענטש איז מחליט אז דער זאך איז וויכטיגער ווי א צווייטע זאך, ער וועט נישט דאווענען מיט זיין מנין און ער וועט יום כיפור נישט זיין אין זיין נארמאלע שול און אלע. די החלטה אז איך גיי דארטן אנשטאט טון מיינע זאכן וואס איז מיר זייער וויכטיג, דאס הייסט אז יענע זאך איז וויכטיגער. דאס אליינס איז די גרעסטע ענין פון חשיבות וואס איז דא. מיר קענען זען פון די פארקערטע, ווייל ווען א מענטש למשל איז נישט געקומען צו יענעמ'ס חתונה, און ער פארענטפערט זיך צען מאל און ער זאגט, איך וועל זאגן די אמת, איך האב געוואלט גאר שטארק קומען, איך האב נישט געקענט, וואס שפירט דער וואס איז נפגע ווייל יענער איז נישט געקומען? ער שפירט אז סוף כל סוף זענען דיינע זאכן וויכטיגער פאר דיר, וויכטיגער ווי מיינע זאכן, ער קוקט עס אן ווי א זלזול מסוים, ער האט געוואלט אז די זאך זאל זיין נאך וויכטיגער ווי דיינע זאכן, קומט אויס מיט דעם איז מען מורא'דיג מחשיב, ווען א מענטש איז גיט אוועק זיינע זאכן פאר זיין טאטע, ווייסט ער אז דאס איז וויכטיגער ווי אלעס. יא, ס'איז זייער וויכטיג אסאך מאל ביי א שמחה, די טאטע וויל זאלסט קומען צו די שבת שבע ברכות פון די אנדערע פון די קינדער, ער קען נישט יעצט קומען. כל מיני אזעלכע סארטן טעכנישע מאדנע זאכן, אבער מיט דעם וואס ער טוט עס לכבוד אביו, ווייסט ער אז זיין טאטע איז חשוב פאר אים. איך טו עס פאר די טאטע, ס'איז כיבוד אב ואם. ער פארט צו חוץ לארץ דארט נאר פאר א חתונה, ס'איז אים זייער ביטער שווער, אבער וואס? די טאטע וועט הנאה האבן, די מאמע וועט ליב האבן צו זען אז אירע קינדער זענען געקומען. יא, יא, דאס איז, דאס איז די עומק פון דעם, ס'איז נישט די טעכנישע. מיר גייען אריבער ל"ב עמוד א', משל מי. איבעיא להו, מ'האט פארפעלט די איבעיא להו, מיר גייען אריבער ל"ב עמוד א', איבעיא להו משל מי, א באוואוסטע סוגיא, ווער דארף צאלן, הון תועפות קען עס זיין יארן לאנג. אסאך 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 געלט, פון וואו וואו די קאסע? רבי יהודה אמר משל בן, רבי נתן בר אושעיא אמר משל אב, אז אז מען מעג נעמען פון די טאטענס נכסים, און די די קינד דארף נישט ער דארף נישט זיין דער וואס צאלט פאר דעם. יא. און דאס איז ברור זאגן די אלע ראשונים, אז אויב די טאטע האט נשט קיין געלט, איז די די קינד דארף עס טון ווייל ער דארף בתורת צדקה און אביו ואמו איז קודם פאר יעדע איינער. און נישט נאר דעם, נאר אנדערע זאגן עס איז נישט בתורת צדקה, עס איז בתורת כיבוד אב ואם. שאלה איז נאר אז די טאטע האט געלט, דאס איז די יסוד. איז עס איז זיין אם ירצה השם מ'וועט אלעס צושטעלן, די שאלה באמת איז, פון וועמענס חשבון מעג איך עס נעמען? נישט אז מען גייט צוליב דעם מחסר זיין אין דעם אין די פעולות וואס מען טוט. איז דא א מחלוקת משל בן ומשל אב. זאגט די גמרא אורו ליה רבנן לרב ירמי' ואמרי לה לבריה דרב ירמי' כמאן דאמר משל אב, דאס הייסט זיי האבן גע'פסק'נט א משל אב און אזוי ווערט גע'פסק'נט אין שולחן ערוך אז דארף זיין משל אב. ווי זאגט מען די בריסקער רב? עפעס איז געווען דארטן וואס וואס ער האט געזאגט ער איז געקומען זאגן אז ער האט נישט קיין געלט צו צאלן פאר די באן און מען פסק'נט משל אב דארף ער נישט גיין צו זיין טאטן באזוכן דארף ער נישט גיין האט ער אים געזאגט אז גיי צופוס. ער האט אים געזאגט אזא אזא דערהער, שטייט נישט דא קיין שום זאך וואס מען קען טון ווייניגער. דאס איז דאס איז די אזוי לערנען די ראשונים די ראשונים אויף די גמרא. די גאנצע שאלה דא איז אז נאכדעם דארף מען דעקן דעם חשבון, און ס'איז דא פון צוויי חשבונות וואס מען קען עס דעקן, צו האט רשות צו עס נעמען פון די פון יענעם חשבון באנק. און מען דארף פרעגן א רב, אבער די פשטות פון די גמרא איז מען גייט מיט דעם מהלך משל אב. זאגט די גמרא מיתיבי, זאגט די גמרא נאמר כבד את אביך ואת אמך, ונאמר כבד את השם מהונך, מהונך איז די טייטש, די פשוט'ע טייטש מיינט מיט די געלט, מען לערנט דאך אויס א גזירה שווה ביידע אופנים שטייט כבד, מה להלן בחסרון כיס, ווען ס'איז כבד את השם איז מיט געלט, דאס איז די טייטש מהונך, די טייטש מהונך איז, גיב דיינע געלט פאר די רבונו של עולם, אף כאן בחסרון כיס. דאס הייסט די פשטות פון די ברייתא איז, כפשוטו, אז אזוי ווי ביי די רבונו של עולם איז פשוט אז יענער כבד מיינט גיב אויס דיינע געלט, די זעלבע זאך לגבי כבד את אביך ואת אמך, נעם דיינע געלט גיב עס אוועק פאר דיין טאטע, ואי אמרת משל אב, מאי נפקא ליה מיניה, אויב די הלכה איז משל אב איז נישט דא כבד השם מהונך, מיין גוף, מיין צייט, אבער די געלט מוז איך נישט געבן פון מיינע. ענטפערט די גמרא, דו ביסט גערעכט אז די חשבוניות, די זאכן מעגסטו נעמען פון דיין טאטנ'ס חשבון, אבער לביטול מלאכה, אז סוף כל סוף האט ער נאכאמאל חסרון כיס, סתם, די צייט וואס ער האט אוועקגעגעבן, וואלט ער געקענט טון א צווייטע זאך, און אויף דעם שטייט, כבד את השם מהונך, אז א מענטש איז נישט א מענטש איז מחויב אוועקצוגעבן צייט. יא. זאגט די הייליגע גמרא ווייטער, תא שמע. יא, עס איז די גאר געשמאק דאס די ראשונים פרעגן ביי דמי בן נתינה, אז ער האט געהאט אזא גרויסע א גרויסע הפסד, דאס איז דאך געווען א אמת'ע משל בן. דאס הייסט אזוי, חוץ פון די צייט מיט די טירחה מיט אלעס, קומט אויס אז ער גייט פארלירן דא זיין אייגענע געלט. איז דא זעט מען אט אזוי, איז דא שטייט דאס די קלארסטע חילוק איז אז די פשט איז דארטן איז נישט די פשט איז אז ער נעמט ארויס פון זיינע געלט, ער גייט גיין מאכן א צער, און ער האט נישט קיין שום פלאץ צו מאכן א צער, איי עס וועט דיר קאסטן געלט אז דו מאכסט נישט צער, צער טאר מען נישט. מען טאר נישט מצער זיין, קיינמאל טאר מען נישט, אפילו ס'קאסט די געלט כדי נישט צו מצער זיין, אבער נישטא קיין היתר צו מצער זיין, ס'מיינט אז מען טוט די ריכטיגע זאכן און מען וויל וויסן פון וואו עס צו דעקן, אויף דעם שטייט משל אב. תא שמע, שני אחים, שני שותפים, אדער האב ובנו, הרב ותלמידו, אלע פון די פודין זה לזה במעשר שני, און זיי דארפן נישט צולייגן א חומש, דאס הייסט נארמאל ווענדט זיך אויס, אז דער מענטש אליינס איז פודה, ער נעמט די פירות און ער איז דאס פודה, דארף ער צולייגן א חומש, אבער א אנדערע, דארף אז ס'איז א א מענטש אליינס איז פודה דארף ער נישט צולייגן א חומש, אז א אנדערע איז דאס פודה איז די הלכה איז ער דארף צולייגן א אנטשולדיגט, ער אליין דארף יא צולייגן א חומש, יא די סברא זאגט דאך דאס, די פשט איז מען האט מורא אז ער וועט נישט אפשאצן ריכטיג, אז דו אליינס ביסט דאס פודה דארפסטו צולייגן א חומש, דא שטייט אז מענטשן האבן זיך אזוי ליב איינער די צווייטע איז כאילו ער איז דאס פודה פאר זיך אליינס, און צוליב דעם דארף מען יא צולייגן א חומש, פאר דעם שטייט פודין זה לזה מיינט מיט צולייגן א חומש, ומאכילין זה לזה מעשר עני, דאס הייסט אז הגם עס איז חב עליו כגופו, און ווען ער וואלט נישט געהאט מעשר עני וואלט ער אים געגעבן זיינע אייגענע מזונות, אבער ער מעג אים געבן מעשר עני, ווייל סוף כל סוף יענער איז א עני. יא, דאס הייסט, איך האב געמאכט א טעות אין די וועג ווי אזוי מיר האבן געטייטשט דא. איך האב זיך פארטומלט מיט די חומש און די מעשר שני. א מענטש אליינס דארף צולייגן א חומש. דא וויל מען זאגן אז מענטשן וואס האבן זיך ליב, קוק איך נישט ווי זיי זענען די מענטש אליינס. פודין זה לזה מעשר שני, הגם זיי האבן זיך ליב, הייסן זיי א דבר, א אדם אחר, זיי דארפן נישט צולייגן א חומש. און אויך לגבי מעשר עני, ס'איז נישט כאילו דו נעמסט די מעשר עני פאר זיך וואס דאס טאר מען נישט, נאר ער איז א אנדערע מענטש, ביידע מאלן זאגן מיר אז ס'הייסט אז ער איז א אנדערע מענטש אפילו אז ער איז גאר נאנט, זאגט די גמרא ואי אמרת משל בן, אויב מען וועט זאגן אז כיבוד אב ואם דארף זיין משל בן, קומט דאך אויס ווי קען א קינד געבן פאר זיין טאטע מעשר עני, נמצא זה פורע חובו משל עניים, ער איז דאך מחויב צו געבן זיין טאטע פון זיין אייגענע, מדין כיבוד אב, איז אויב אזוי ווי קען ער גיין געבן פאר זיין טאטע מעשר עני, דו האסט דאך עס געדארפט געבן פאר דיין אייגענע געלט, דו ביסט א פורע חובו פון מעשר פון פון עניים. ענטפערט די גמרא לא צריכא להעדפה, דאס הייסט די תורה די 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 פשוטע סעודה דארף ער געבן פון זיין אייגענע געלט אלס כיבוד אב, אבער אויב ער וויל אים געבן נאך א סעודה דאס מעג ער אים געבן פון מעשר עני. יא, עס הייסט די גמרות ווילן ברענגען א ראיה צו מען קען אויפווייזן משל אב, מען געוואלט כאילו ברענגען א ראיה, ווייל אי אמרת משל בן נמצא זה פורע חובו של עניים, זאגט די גמרא ס'איז נישט קיין ראיה, זאגט די גמרא ס'איז יא א ראיה, ווייל אי הכי אויב די איינציגסטע געלט וואס מען מעג נוצן אויף מעשר עני איז אויב מען וויל צולייגן להעדפה, איז אויב אזוי היינו דקתני עלה. אמר רבי יהודה, תבוא מארה למי שמאכיל את אביו מעשר עני, ער זאגט אז א מורא'דיגע כלל, ואי להעדפה מאי נפקא מינה, אויב די עיקר מזונות האב איך געגעבן פון מיין אייגענע געלט, איז אויב אזוי וואס ארט עס פאר רבי יהודה אזוי שטארק אז איך האב געגעבן די איבעריגע פון מעשר עני, דאס מעג איך דאך, למעשה די טאטע האט נישט, און איך מעג אים געבן. ענטפערט די גמרא אפילו הכי זילא במילתא ס'איז א זלזול פאר זיין טאטע אז ער גיבט אים מעשר עני און נישט פון זיינע אייגענע, קומט אויס די מארה איז נישט ווייל ער האט גענוצט מעשר עני אויף א זאך וואס ער וואלט געדארפט נוצן די אייגענע געלט, די עיקר איז אז ער איז מזלזל אין זיין טאטע. אויב די עלטערן האבן נישט, אז די עלטערן, נאכאמאל. וואס ווילסטו? אויב די טאטע איז נישט קיין עני, פארוואס זאלסטו עס געבן ביי דיינע עלטערן? נארמאל דארף מען געבן מעשר כספים פאר עניים, פאר פאר א צוועק, סתם געבן פאר די טאטע. איז פארוואס נישט אדרבה? אדרבה, ער איז די נענטסטע צו עס באקומען אויב ער איז א עני. די גמרא פון פורע חובו, די טייטש איז אויב איך בין מחויב צו געבן פאר מיין טאטע, אפילו ווען איך האב נישט מעשר עני, איז וואס די שפיל אז יעצט געב איך מעשר עני, איך האב דאך א חוב צו אים. אזוי פרעגט די גמרא. אבער די גמרא האט עס געזאגט לגבי העדפה, זאגט די גמרא תא שמע, שאלו את רבי אליעזר עד היכן כיבוד אב ואם, אמר להם כדי שיטול ארנקי ויזרקנו לים בפניו, ואינן מכלימו, נאר ער בלייבט שטיל משום כבודו של אביו, ואי אמרת משל אב, מאי נפקא ליה מיניה, דאס הייסט אזוי, וואס ארט פאר דעם קינד, וועט ארויס נעמען א חשבונית, ס'איז בסדר גמור, וויפיל געלט איז געווען דארטן, עס איז אזוי ווי א מענטש וואס האט ביטוח, ער דאנקט די רבונו של עולם, ס'גייט יעצט קומען מיט ריבית גייט עס צוריק קומען. איז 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 די גאנצע מעשה פון זורק ארנקי די פשט איז אז איך גיי פארלירן, זאגט די גמרא בראוי ליורשו, קומט אויס אז ער מאכט ער דערלייגט, ווייל ראוי ליורשו מיינט אז ער האט געוואלט נעמען אלע טאטענס נכסים פלאס דער ארנקי, אבער יעצט אז די ארנקי איז אין ים און ער נעמט די איבעריגע פון דעם פון די ירושה האט ער עס ווייטער גענומען פאר זיך האט ער ווייטער פארלוירן. וכי הא, ס'איז געווען אזא מעשה, דרבה בר רב הונא, ביי אים איז געווען א מעשה, דרב הונא, זיין טאטע, פון רבה בר רב הונא, קרע שיראי באנפי רבה בריה, ער האט אים געוואלט מנסה זיין, ער האט צוריסן זייער טייערע בגדים. אזל, האט דען, אמר, דער טאטע האט געזאגט, איזיל אחזי אי רתח אי לא רתח. איך וויל זען צו דער קינד וועט קומען מיט די כעס אדער נישט. יא, דאס הייסט אזוי, די אמאליגע. אמת'ע צדיקים, זיי האבן געוואלט ברענגען נצחיות פאר די קינדער, זיי האבן געוואלט מנסה זיין דעם קינד, כדי אים צו ברענגען צו א גרויסע מעלות. אה, איז ערשט פרעגט די גמרא, די גמרא גייט באלד פרעגן בל תשחית אויך, אבער ערשט פרעגט די גמרא, או דילמא רתח וקבע על פני איוולת יתן מכשול, אפשר וועט ער ווערן אין כעס, ער האט אים מכשיל געווען, ענטפערט די גמרא דמחל ליה ליקריה, דאס הייסט, דער טאטע זאגט אזוי, וואס גייט געשען, דער קינד וועט זאגן א שארף ווארט צו מיר, איך לכתחילה מוחל, קומט אויס עס וועט נישט זיין קיין לפני עיוור. דאס הייסט די גמרא האט נישט געהאלטן אז די כעס איז א פראבלעם מצד די כעס אליין, די גמרא האט געהאלטן אז די קינד וועט רעדן נישט בכבוד'יג צו די טאטע, און דאס וועט זיין די לפני עיוור, בסדר. יא, אביו שמחל על כבודו. זעט. זעט אויס אז ער האט אים נישט געוואלט מנסה זיין אין כעס, ער האט נישט ער האט נישט חושש געווען. שפעטער ברענגט די גמרא א תשובה וואס פארענטפערט דאס אויך. די גמרא זאגט שפעטער אז ער האט עס געמאכט בשעת ריתחא. יענער איז שוין געווען בשעת ריתחא. עס קומט אויס אז איך האב נישט געמאכט אין כעס. די חשש איז נאר געווען ער וועט זאגן עפעס קעגן די טאטע. דאס זאגט מען טאר נישט, מען טאר זיך נישט טשעפען מיט א מענטשן בשעת ריתחא. ווייל דעמאלטס גייט פליען אויף אלע זייטן פיילן. אלע כאפן. איז דא האט ער אים פרובירט. און איי ער וועט רעדן קעגן מיר האט ער מוחל געווען. פרעגט די גמרא והא קא עביד משום בל תשחית. ענטפערט די גמרא דעבד ליה בפומבייני האט עס אים געמאכט אין א ביי די פלאץ וואס איז סיי ווי סיי דא די מקום התפר מען קען עס צוריק מאכן ס'איז גארנישט געשען. ודילמא משום הכי לא רתח. זאגט די גמרא אז אפשר האט די קינד געכאפט אז דאס איז געווען די סיבה. אז דאס איז געווען די מציאות פון דעם ריס און ס'איז נישט דא וואס צו ווערן אין כעס. ענטפערט די גמרא דעבד ליה בשעת ריתחא. און. ווען ווען ער וואלט געווארן בכעס אויף זיין טאטע וואלט ער בשעת ריתחא געשריגן אויכט אויף דעם. ווען איינער איז מיד אדער איינער איז אויפגערעגט איבער א צווייטע זאך, יא, ער איז נערוועז. נעם למשל איינער האט געמאכט א קאווע, ס'האט זיך אויסגעגאסן די קאווע, נישט אויף זיינע בגדים, ס'איז דא אין שול גענוג קאווע, צוקער, מילך, וואס דו ווילסט. ס'איז גארנישט געשען. די מינוט פון נעמען א האנטוך, כ'מיין, ער איז נישט שמוציג געווארן. אבער אויב איז ער נישט קיין גוטע מצב, ס'צורירט אים אינגאנצן. אפילו בעצם, אפילו ביי א מענטש אין זיין אייגענע שטוב, ווען מ'טראכט אריין א צוויי מינוט שפעטער, ס'איז גארנישט געשען. ס'איז גארנישט געשען, ס'איז נישטא אפילו קיין הפסד ממון. אבער אבער ס'איז זייער, ס'איז אביסל די גאווה איז זייער נישט געשמאק ווען ס'איז עפעס אזא מין דאס. פארדעם בשעת ריתחא, ווען ער וואלט נישט געווען אויסגעארבעט, וואלט ער זיך. זאגט די הייליגע גמרא ווייטער, מתני ליה רב יחזקאל לרמי בריה, רב יחזקאל האט געלערנט מיט זיין זון, די משנה זאגט אין סנהדרין, הנשרפים בנסקלים, וואס טוט מען אז ס'האט זיך אויסגעמישט א מענטש וואס איז געווען מחויב בשריפה, און מענטשן וואס זענען געווען מחויב סקילה, און מען ווייסט נישט ווער איז ווער, איז מען מעג געבן א מענטשן א מיתה, ביידע זענען מחויב מיתה, אבער מען מעג אים געבן א מיתה וואס איז נישט פונקט זיינע, זאגט די משנה מסכת סנהדרין רבי שמעון אומר ידונו בסקילה, פארוואס השריפה חמורה, איז אויב אזוי איך קען נישט געבן פאר מענטשן וואס אפשר ער דארף האבן א שריפה א מיתה יותר קלה, איז איך גיב זיי אלע די מיתה קלה און אויב אזוי קיינער האט נישט באקומען ערגער ווי ער האט געדארפט. אזוי האט רבי יחזקאל געלערנט מיט זיין הייליגע זון, אמר ליה רב יודא בריה, האט רב יודא, וואס ער איז געווען די ברודער פון רמי, ביידע זענען געווען קינדער פון רבי יחזקאל, האט רב יודא געזאגט פאר זיין טאטע אבא, לא תיתנייה הכי, זאג נישט אזוי, ווייל דארט איז משמע אז איינער האט זיך איז נתערב געווארן אין אסאך, ווייל אויב דו לערנסט מיט דער גאנג אז איין וואס איז מחויב שריפה אין אסאך נסקלים איז מה איריא שריפה חמורה, תיפוק ליה דרובן נסקלים נינהו, דאס הייסט אן דעם וואס איינער פון זיי איז מער חמור ווי די צווייטע, וואס וואלט געווען די הלכה? רוב. נארמאל הלוך אחר הרוב, מען פירט זיך, ס'איז א דאורייתא אז מען גייט בתר רוב. איז וואלט דאך אויסגעקומען די זעלבע זאך, אז מען גייט בתר די נסקלים ווייל זיי זענען די רוב. אלא הכי איתנהו, האט ער אים געזאגט זאג הנסקלים בנשרפים, איינע פון נסקלים און אסאך נשרפים. איז יעצט קומט אויס דאס איז די רוב איז די שריפה, און פון דעסטוועגן איז די סקילה, פארוואס גיי איך ווייל ס'איז חמורה. איז למעשה איז דא א גרויסע שאלה, הגם עס איז חמורה, פארוואס טאקע גייט מען נישט בתר רוב? ס'איז א נידון אין די ראשונים, אבער למעשה איז טאקע מען גייט נישט בתר רוב. און דאס וואלט געווען בעסער, און אזוי דארף זיין די גירסא דמשנה, אזוי האט ער געזאגט פאר זיין טאטע. אמר ליה, האט זיין טאטע אים געזאגט, אי הכי, אימא סיפא, ווי וועט שוין מיט די המשך? רבי שמעון זאגט אז מען גייט בתר די סקילה ווייל דאס איז מער קל, וחכמים ידונו בשריפה, שהסקילה חמורה. ווייל זיי לערנען, ווייל זיי באמת האבן א ויכוח וואס איז מער חמור סקילה צו שריפה. איז פונקט אזוי ווי דו האסט געפרעגט אויף מיין גירסא, איז געווען שווער וואס רבי שמעון זאגט, לויט דיר איז שווער די פונקט פארקערט, מה איריא דסקילה חמורה, תיפוק ליה דרובן נשרפים נינהו, איז ממילא דארף מען מאכן בשריפה. יא. פריער איז געווען שווער אויף מיר, די חכמים האט זייער גוט געשטימט, האסט געגעבן א בייט, איז פשוט געווארן די זעלבע קשיא אויף די חכמים. אמר ליה התם רבנן הוא דקאמרי ר' שמעון. דארטן אין די משנה זענען די חכמים וואס זיי האבן געזאגט די ווערטער שהסקילה חמורה, נישט דאס איז זייער טעם. ווייל באמת רוב, אין די סיפא קען מען באמת זאגן אז די סיבה פארוואס מען מאכט שריפה איז ווייל רוב איז בשריפה. נאר זיי טענה'ן צו ר' שמעון דקאמרת שריפה חמורה לא, ס'איז נישט אמת, נאר סקילה איז מער חמור. קומט אויס אז דו ביסט מחמיר, איז ער האט געטראפן א וועג, וויבאלד אז די ערשטע חלק פון די ברייתא איז אויסגעהאלטן, ווען מ'קומט צו די צווייטע, די צווייטע קען מען אלעמאל זאגן לדבריהם, אז איך קום זיך דינגען מיט דיר נאר לגבי דער פרט, אבער באמת די סיבה וואס איך האלט אז ס'איז בשריפה איז באמת ווייל ס'איז די רוב. איז למעשה ווען יחזקאל האט געלערנט מיט זיינע קינדער, האט שמואל וואס איז געשטאנען דארטן, האט מעיר געווען צו ר' יודא, פארוואס זאגט ער פאר זיין טאטע אז דו זאגסט נישט גוט? לא תיתנייה הכי, ס'איז א שטיקל סותר את דבריו. אמר ליה שמואל לרב יודא שיננא, לא תימא ליה לאבוך הכי, זאג נישט פאר דיין טאטע אזוי, מ'זאגט נישט אל תתנייה הכי, דתניא הרי שהיה אביו עובר על דברי תורה, אל יאמר לו אבא עברת על דברי תורה, אלא יאמר לו אבא כך כתוב בתורה. איז דארף מען זיי, די גמרא פירט אויס כך כתוב בתורה, דער לשון איז אויך צעורי קא מצער ליה, פארוואס? ווייל ער איז מבייש, ער זאגט פאר זיין טאטע זאגסט נישט ריכטיג, אלא די גמרא זאגט אז מען דארף זאגן אביסעלע אנדערש, אמר לו אבא מקרא כתוב בתורה כך, ער זאגט נישט טאטע, עס שטייט דאך פארקערט, נישט אזוי זאגט מען, נאר ער זאגט אזוי ווי פאר א פסוק, איך האב געלערנט א פסוק. ער זאגט עס בניחותא, ער זאגט עס נישט כתגובה, די ניגון איז נישט אז איך גיי זיך קריגן מיט דיר. יא. צדיקים האבן אזוי געפועלט ישועות פאר מענטש. אבא כך כתוב בתורה, ר' מאיר פרעמישלאנער און נאך, מ'האט געלערנט א פסוק, ועשית משבצות זהב, ר' מענדל'ע רימינובער, פעסער פון גאלד, פושקעס פון גאלד. ס'הייסט אזוי, מ'קען זאגן פאר די אייבערשטער פארוואס טוסטו אזוי? למה? מ'קען לערנען אין די תורה די גוטסקייט פון אידן, און די אייבערשטער ברענגט שפע, און אזוי אז מ'לערנט שוין, דאס איז שוין אויכט א תפילה אז ס'זאל זיין השם רועי לא אחסר. אלעזר בן מתיא אומר, אבא היה משקני מים ומצוה לעשות. ער האט געזאגט וואס טו איך אז אין די זעלבע צייט די טאטע זאגט גיב מיר וואסער, און כ'האב עפעס א אנדערע מצוה, למשל באגראבן איינעם, א לוויה, מניח אני כבוד אבא, ועושה את המצוה, שאני ואבא במצוה. ווייל מיין טאטע איז דאך אויך מחויב, קומט אויס די מצוות דארף מען מקדים זיין. איסי בן יהודה אומר, אם אפשר למצוה ליעשות על ידי אחרים תעשה על ידי אחרים, ויהא דחוהו בכבוד אביו. נאר ווען ס'איז אי אפשר, דעמאלטס קען מען טאקע זאגן אז דער מצוה איז דער טאטע אויך מחויב אין דעם. אמר רב מתנה הלכה כאיסי בן יהודה. אז מיר פסק'ענען ווי איסי בן יהודה, ס'ווענדט זיך צו ס'איז אפשר ליעשות על ידי אחרים אדער נישט, אבער אויב ס'איז אי אפשר, איז דעמאלטס זאגט מען דו ביסט מחויב. יא. זאגט די גמרא ווייטער, אמר רב יצחק בר שילא אמר רב מתנה אמר רב חסדא, אב שמחל על כבודו כבודו מחול. הרב שמחל על כבודו אין כבודו מחול, און ער דארף אים מכבד זיין אפילו אין די ענין וואס ער האט מוחל געווען. רב יוסף אמר אפילו הרב שמחל על כבודו כבודו מחול שנאמר והשם הולך לפניהם יאמר. דער אייבערשטער האט מוותר געווען אויף דעם כבוד, ער גייט אליינס פאר די אידן. אמר רבא האט רבא געזאגט, הכי השתא, התם הקדוש ברוך הוא עלמא דיליה ותורה דיליה, איז די תורה איז זיינע מחיל ליקריה קען ער מוחל זיין אויף זיין כבוד, מיר גייען אריבער ל"ב עמוד ב', אבער הכא תורה דיליה היא, די תורה איז דען זיינע? קען נישט מוחל זיין א כבוד התורה, א רב קען נישט קען נישט מוחל זיין. הדר אמר רבא, נאכדעם האט רבא געזאגט, ווייסטו וואס, אין א רב קען יא מוחל זיין אויף זיין כבוד, ווייל תורה דיליה היא, דכתיב ובתורתו יהגה יומם ולילה, נאכן לערנען ווערט עס זיינע, קען ער מוחל זיין. איז למעשה אין די מסקנא לערנט רבא אז א רב קען יא מוחל זיין. פרעגט גמרא איני, והא רבא משקי בי הילולא דבריה, רבא איז געשטאנען און געגעבן צו טרינקען פאר די אלע אורחים ביי די חתונה פון זיין זון, דדלי כסא לרב פפא לרב הונא בריה דרב יהושע, ער האט אנגעגאסן א כוס פאר זיי, וקמו מקמיה. זיי האבן אויפגעשטאנען אלס כבודו פון רבא, האט ער נאכאמאל געגאסן א כוס לרב מרי ורב פנחס בריה דרב חסדא ולא קמו מקמיה, הקפיד, האט רבא געהאט א קפידה אויף זיי, ואמר, הני רבנן רבנן, והני רבנן לאו רבנן, פארוואס האט איר נישט אויפגעשטאנען פאר מיר? עס הייסט אז אזוי ווי די אנדערע וואס וואס האבן אויפגעשטאנען, איז דאס הייסט אפילו רבא האט מוחל געווען על כבודו אז ער איז געשטאנען און האט משקה געווען האט ער געהאלטן אז אין כבודו מחול מען דארף אויפשטיין פאר אים. איז זעט מען פון דא אז רב שמחל על כבודו ביים סוף איז אין כבודו מחול. זאגט די גמרא בתו רב פפא הוה משקי בי הילולא דאבא בר בריה, דאס הייסט רב פפא האט געגעבן צו טרינקען ביי זיין זון אבא, און ודלי ליה כסא לרב יצחק בריה דרב יהודה ולא קם מקמיה והקפיד. זעט מען פון דא אז למעשה קען מען נישט מוחל זיין אויף דעם כבוד, און ווי די גמרא באמת קען א רב יא מוחל זיין און מ'וואלט נישט געדארפט אויפשטיין, אפילו הכי הוא דמעבד לא בעי. יא, קומט אויס, ס'הייסט מ'דארף זיך געבן אזא שטיקל רוק, א שטיקל אומבאקוועמליכקייט, צו ווייזן אז מ'וויל נישט, מ'דארף עפעס אזוי זאגן, זיי מיר נישט משמש. מ'זעט אבער קלאר אז דער רב איז מער חמור ווי אבי אביו, שאלה איז נאר ווי ווייט ס'גייט. ס'גיט א שטיקל הסבר פאר די מושג וואס ס'איז אזא ביטול און הכנעה פון א פון חסידים צו א רב. איינע פון די פון די זאכן איז אז די השקפה פון די תורה איז אז א אז א תלמיד זאל האבן א שטארקע הכנעה פאר דעם רב. שטארקע הכנעה פאר דעם רב. יעצט מוחל על כבודו איז אויך נישט פשוט אז מען קען. א טאטע איז אנדערש. מען דארף מיט די גאנצע כיבוד אב ואם מיט די גאנצע מורא כמורא שמים. אבער א טאטע אויב וואס האט מוחל געווען אסאך מאל איז דא אזעלכע סארט מצבים. נארמאל איז דא אזא מושג אז די טאטע איז מוחל לגבי דברים מסוימים, די וועג פון רעדן כל מיני זאכן, אה, פארקערט די טאטע איז באמת מוחל, איז דעמאלטס אף שמחל על כבודו כבודו מחול. אמר רב אשי, אפילו למאן דאמר אף שמחל על כבודו כבודו מחול, נשיא שמחל על כבודו זיכער אין כבודו מחול. אנדערע האלטן זייער רבי אלס א נשיא, אלס א מנהיג, אלס אסאך מער, עס איז נישט נאר רב ותלמיד, ס'איז א, ער איז א מנהיג. דארטן איז זיכער. מיתיבי פרעגט די גמרא, מעשה ברבי אליעזר ברבי יהושע ורב צדוק שהיו מסובין בבית משתה בנו של רבן גמליאל, ס'איז געווען די חתונה פון די קינדער רבן גמליאל ורבן גמליאל עומד ומשקה עליהן, ס'זעט אויס אז די סדר פלעגט זיין אז די מחותן איז ארום געגאנגען גיסן וויין, היינט איז אויך דא לפעמים מענטשן וואס זיי האבן אזא סארט הנהגה'לע, אבער אמאל זעט אויס ס'איז געווען די סדר, חשוב'ע מענטשן געגעסן א חשיבות אזוי איז מען זיך משתתף אין די שמחה, ער איז געגאנגען ארום געגאנגען, ונתן הכוס לרבי אליעזר ולא נטלה, ער האט נישט געוואלט נעמען, נתן לרבי יהושע וקיבלו, אמר לו רבי אליעזר מה זה יהושע, אנו יושב רבן גמליאל ברבי עומד ומשקה עלינו, ברבי מיינט אדם גדול, וואס נעמסטו, זיי נישט קיין נאר קיין טיפש און נעם, ווייל ווייל ער גיסט דארפסטו נעמען, אזוי אזוי האט ער אים געפרעגט. מיט רבן גמליאל געווען א נשיא. אמר ליה האט רבי יהושע געזאגט פאר רבי אליעזר, מצינו גדול ממנו ששימש. זיי געזאגט אז דער מושג, מ'איז נישט גורס די ווערטער אברהם גדול ממנו ששימש, מ'גייט ווייל אברהם גדול הדור, אברהם איז געווען באמת דער גדול הדור היה, געווען גרעסער ווי רבן גמליאל וכתוב בו והוא עומד עליהם. ושמא תאמרו כמלאכי השרת נדמו לו, אפשר ווייל ער האט געוואוסט אז עס זענען מלאכים ולכן האט ער זיי מכבד געווען, ס'איז נישט אמת, לא נדמו לו אלא לערביים, ער האט געמיינט זיי זענען אראבער, דאס איז דאך געווען די גאנצע הכנסת אורחים. ואנו לא יהא רבן גמליאל ברבי עומד ומשקה עלינו, מען מעג יא. איז די ויכוח רבי אליעזר מיט רבי יהושע איז רב צדוק איז דאך געזעצן דארט און האט ער זיך אריינגעמישט. אמר רב צדוק, ער זאגט פאר זיי ביידע, עד מתי אתם מניחין כבודו של מקום ואתם עושים כבוד הבריות, הקדוש ברוך הוא משיב רוחות ומעלה נשיאים ומוריד מטר ומצמיח אדמה ועורך שולחן לפני כל אחד ואחד. יעדן מאל א מענטש זעצט זיך אוועק עסן, דער רבונו של עולם האט אים געברענגט צו עסן מכל טוב, ואנו לא יהא רבן גמליאל ברבי עומד ומשקה עלינו. דא שטייט א אינטערעסאנטע דעה, אז ווען א עלטערע, ווען א חשוב'ע מענטש גיט דיר צו עסן, ס'ליגט אין דעם אביסל אז אחרי השם אלוקיכם תלכו, ס'ליגט אביסעלע דא אזא סארט, אזא סארט, אזוי ווי דער אייבערשטער איז מבקר חולים, און דער אייבערשטער איז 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 קובר מתים, דער אייבערשטער איז שושבינים, דער אייבערשטער גיט צו עסן. דער אייבערשטער שטעלט צו א שולחן, מכין מזון לכל בריותיו, איז א גרויסער מענטש וואס טוט דאס, ס'הייסט נישט קיין פחיתות זאגט ער, ס'רעכנט זיך נישט קיין פחיתות. זאגט די גמרא אלא אי איתמר הכי איתמר. און דאס וואס רב אשי האט געזאגט אז נשיא שמחל על כבודו אין כבודו מחול, דארף זאגן אז ס'איז געווען אביסל אנדערש. מען דארף זאגן אמר רב אשי אפילו למאן דאמר נשיא שמחל על כבודו כבודו מחול, א נשיא קען מוחל זיין אויף זיין כבוד, און דאס איז מוכרח פון די גמרות. איז מען לערנט נישט אז ס'הייסט נישט קיין ס'הייסט מוחל געווען, אבער מען קען מוחל זיין, א נשיא קען אויך מוחל זיין, אבער מלך שמחל על כבודו אין כבודו מחול שנאמר שום תשים עליך מלך, לערנט מען פון די דאפלטע לשון שום תשים שתהא אימתו עליך. יא, און אויב אויב ער קען מוחל זיין זיין כבוד פעלט אין דעם אימה. יא, דאס איז די די יסוד הדברים. עד כאן.